ara. D tamuḥeqranit-nni, d tittint-nni tettum laṣel-nwen. Atan les mots vulgaires, d wigi les mots vulgaires. Nnan iruḥ yiwen ad k-idderbes s axxam, ad yawi yelli-k, ad yawi weltma-k ar lkumisarya neɣ ar la brigade. Da, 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 da. La vulgarité iɣelben tagi. Aḥlil a Rebbi, aḥlil a Rebbi. Neɣ nekkini ma nniɣ-ak ccix lǧameɛ yettkellix tilawin i la vulgarité. D ṣṣeḥ, yettkellix tilawin, ih. Ccaf ddayra yettkellix tilawin, ih. Akken tellam, akken kra n win yesɛan le pouvoir deg winat di tmurt, yessexdam le pouvoir-nni i ukellex n tlawin, surtout tilawin. Wama tura ddrahem. Ah, kečč uɣran iruḥ, ih. Aḥlil. 50 yid-wen. Atan ubugos. Atan ubugos. Bugos. Coucou. Awa, meskina, akken ay d-isel kan akk ttɛeggiḍeɣ, yeẓra ttxiqiɣ, dɣa ad d-iruḥ meskin ar ɣur-i. Wa yettugad axaṭer cukkeɣ mi tettɛeggiḍ akken iḥemmel ara cukkeɣ. Non, tellement iḥemmel-iyi, yebɣa ara akk ad nneɣniɣ. Yesɛa lḥeqq. Ah, ouais, bébé-inu, bébé-inu, ur ttagad, aql-i d aqeṣṣer ad nettqeṣṣer, aqeṣṣer ad nettqeṣṣer. Tu vois. Ma amek i k-id-yettxezzir? Lɛar yettxezzir, i k-id-yettxezzir. Iḥemmel-ik. Yeẓra belli ma testrisiḍ yettfiqi. Fiqi, ih. Ḥussen iqjan i kullec. Allez, bébé, couche-toi, couche-toi, bébé. Allez, couche, couche, couche-toi, couche-toi. Allez. Ay uzer, ruḥ, ruḥ anda tcetkiḍ i leɛnaya-k. Keččini, netta travail akk d lmilitaire. Akka ṣafi, wigad i d-yettalin ar ɣur-m, nekk ur ten-ttwaliɣ ara ɣur-i dagi. Wallah, ma ẓriɣ mi, wetma tesɛa lḥerma, pas de TikTok. Ani TikTok, ani wid i d-yettruḥun ar TikTok, safi ur sɛan ara lḥerma. D lǧameɛ ur sɛan ara lḥerma, ay aɣyul, mačči d TikTok. Lǧameɛ ur sɛan ara lḥerma. Ma akken ad truḥ yemma-k neɣ weltma-k ar lǧameɛ, ur sɛan ara lḥerma. Ur sɛan ara nnif. Ur sɛan rien du tout. Wagi d TikTok, attan deg uxxam-is, attan ger, attan ar urgaz-is, attan ar familt-is, ar wacul-is. Ar win ur sɛan ara lḥerma, ulac kɛa tameṭṭut-is ar lǧameɛ. Walakin, dinna. Ntenna-yak teqcict-nni, mumkin, tin akken i yebɣan ad tṣubb seg lina. Tenna-yak ḥeqqa bak ḥemmleɣ aṭas. Tin i k-d-sfehmeɣ, ak-d mačči d aṣubbi tṣubb parce que xaṭer mi t-id-nna akkenni, aṭas ara tt-ifehmen akken nniḍen. C'est une maman, xaṭi, c'est une maman, après, tebɣa ad tṣubb, ad tedhu i ccɣel-is. Ah, maɛlic, quand même. Duqa ara, win ibɣan ad iṣubb, iṣubb. Am tura tebɣa ad tferǧeḍ dinna, amek i s-teḍra? Ḥmed Aberkan d yiwen ileḥḥun i tudrin, ay yettɛeggiḍ, kunwi d Iqbayliyen. Ma tesrekceḍ-d iqjan. Aql-i abrid-iw, de toute façon, iqjan-ik ur yi-ttqerriɛen ara. Ma tesliḍ-iyi-d, neɣ tqubleḍ-iyi-d s imensi, ad ččeɣ imensi ar ɣur-k. Neɣ ma ulac ad kemmleɣ ɣer taddart nniḍen. Wallah, ama yi-tceggɛeḍ izmawen, ma ččan-iyi, ama yi-tceggɛeḍ akk ayen i k-ihwan, ar kemmleɣ abrid-iw, kul taddart ad s-iniɣ, kunwi d Iqbayliyen, ḥadret iman-nwen, u nḥemmel-iken. Ha-t-ah. Wagi d Ḥmed Aberkan. Meqqar netta iḥemmel tamurt-is, iḥemmel taqbaylit, iḥemmel. Llan kra ttarran, c'est des hypocrites, ttarran iman-nsen zeɛma ḥin tamaziɣt, ayennat. Ad tekkatem ɣef tmaziɣt akked teqbaylit, i wakken ad tesɛum lkuṛa. C'est des militants i Fransa, militants i tmurt. Belli ma d-ini kkat ɣef teqbaylit, c'est-à-dire tḥuddeḍ yemma-k. C'est-à-dire tḥuddeḍ weltma-k. C'est-à-dire tḥuddeḍ lejdud-ik. Tḥuddeḍ laṣel-ik, tḥuddeḍ tafamilt-ik. Mačči d nekkini umi d-tewwiḍ taqbaylit, a yir zerriɛa. A d tafamilt-ik i tettsellikeḍ. Mačči d nekk ad tsellkeḍ nekkini, ad sellkeɣ aqerruy-iw nekkini, ur tezmireḍ ara ad yi-tsellkeḍ. Ur tezmireḍ akk ad tqerrbeḍ bac ad yi-tḥuddeḍ. Nekk i izemren ad k-ḥuddeɣ, ur tezmireḍ ad yi-tḥuddeḍ nekkini. Yaxi d aqeṣṣer i d-teqṣir lɣaci-agi yellan tura kan, dqiqa kan a Dda Ḥmed, lɣaci-agi yellan tura smeḥsisen-d dagi, ad nehder ɣef teqbaylit, ad nehder ɣef leqbayel et tout. I wacu i d-kecmem les commentaires i wakken ad ṭeyyiḥem, ad d-teqqarem lehdur icemten? Oh, voilà, par exemple. Netta yettɣenni kemm ad tceḍḥeḍ, wagi tihin. C'est pas la peine ad tebdum lehdur-agi, c'est pas la peine ad tṣubbem niveau-agi, parce que aql-aɣ ad ɣenniɣ, ad ceḍḥeɣ, umbeɛd, umbeɛd. Ad ttɣenniɣ, ad ceḍḥeɣ, umbeɛd. Ulac zzyada. C'est pas la peine. Awla, atan a sidi ad tɣenni nettat ad tecḍeḥ. D ayen xedmen iččukun, d ayen xedmen iččukun. D iɣyal, d iɣyal, a lmal, a lmal. D lmal, ḥeqq Rebbi. Mačči irkel, ḥaca li ma yestahel ca. Nehder ɣef iɣyal-agi yettarran iman-nsen d irgazen. Tura wid i d-ikeččmen, yeɛni, sans aucun, ur ẓriɣ, serrḥet ciṭuḥ i leɛqel-nwen. Yerna drus, quand même. Sur 211 personnes, tekkseḍ tlata, rebɛa. Merci beaucoup à Colombe. Ttemcabin, ula d ilfan, ur ẓriɣ akk ɣur ad ken-cubaɣ, nekkini akk. Zemreɣ ad ken-cubaɣ, ad wen-fkeɣ ccbiha. Sincèrement. Zemreɣ ad wen-fkeɣ ccbiha ɣer isnan n ukermus, d aya. Yiwen ur ken-id-yettqerrib, de toute façon. Voilà. Dayen, isem-ik a Joyeux, fous-toi, dayen. Lliɣ qqareɣ les commentaires, meɛna, wten-ak-d cclaɣem, Dda Ḥmed. Xedmen-ak-d cclaɣem. Aha, kan teqcict-agi, arrêtez de lire les commentaires. T'inquiète, on va pas lire les commentaires, mais iḥerṣ-iyi-d winna. Ma yella yiwen ad d-yettrépéti kan, ad ixdem kan yiwen ucommentaire kan, bien sûr, ad k-iqelleq. Une personne daxel-agi ad yettwabloki dayen. Ruḥ, yerna amek i xeddmen. Ur ẓriɣ, yeɛni, le plaisir qu'ils trouvent quand ils attaquent une personne qu'ils connaissent même pas. Ula ɛemṛ akk yettwali. Ur ten-ssineɣ a mmi, ma nɛerfu, ma iɛerfuni, ana ur zmiren ara yis-sen, ur zmireɣ ara. Muqel kan akka ad zzin, ad d-in Ṛebbi, akka ad zzin, muqel. Aɣenǧur, ad Kahina, muqel, temcabi ara Kahina, ar Dihiya, ur temcabi ara. Muqel, muqel, akka d aɣenǧur, akka d icenfiren, akka d imeẓẓuɣen, akka d le style de femme kabyle qu'on a devant nous, hein? Yerḥem baba-kum, truḥem ar les pharaons, par exemple. Merci beaucoup à Bilal. Les pharaons. Ad teẓrem, ur tettemcabi ara ar tin akken i d-isnulfan ssaɛa, ar tin akken i d-isnulfan l'est, l'ouest, le sud, le nord. Les quatre points cardinaux. Muqel, tettemcabi ara ɣur-s? Ha? Ma ssneɣ, ur ssineɣ ara anta tagi tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Les pharaons-agi aṭas i yeẓran anta. Non, Dda Ḥmed, un vrai Kabyle. C'est pour ça qu'il vous provoque. Oui, c'est vrai, l'homme juste, c'est vrai. Atan yufam-tt-id wagi. Cléopâtre, c'est elle qui a inventé l'est, l'ouest et sud, le nord, les quatre points cardinaux, d nettat i d-isnulfan ssaɛa. Diɣen, c'est une égyptienne, enfin, c'est une pharaonienne. Ẓriɣ belli Cacnaq yuɣ yiwet, merci beaucoup, c'est gentil, Lḥbib. Donc, voilà. Merci, Baḥan, yellan i live-agi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci, Dda Ḥmed. Semmiɣ Cléopâtre i teqcict-agi. Cléopâtre asmi. Kemmini Kenza-agi, xedmet Cléopâtre. Kenza iḍelli kan, Cléopâtre, ça fait longtemps.